Ech nennen hei just Beispiller. Beispiller, Dat éischt ass, d'Professeren am Enseignement, déi verléieren d'Bisgraden en fin de carrière. Hinnen entstinn och Nodeeler, well d'Carrière plan E ersat gëtt duerch déi A-Carrière. Ech mengen, Dir kennt dat. An d'Professeren hunn e bësschen dat Gefill, dat se och mat enger Hand eppes kréien a mat der anerer Hand et erëm ewechgeholl kréien. Da muss een och kucken, datt si, anescht wéi aner Carrièren, och nach duerch déi Affär vum Coefficient réducteur sech eesäiteg benodeelegt fillen. An et muss een och nach feststellen, dat ass eng Diskussioun, déi mir net féieren, mee déi awer mam Bléck geféiert gëtt, datt souguer Leit hei am Stat elo de Statut vum Fonctionnaire, vun den Enseignanten a Fro stellen. Gutt, ech mengen, dat ass elo d'Kategorie vun de Professeren, d'Éducateurs an d'Éducateurs gradués. Ech mengen, si hu jo déi Demonstratioun elo. An et ass wouer, datt de Progrès ass, hir aktuell Situatioun e Progrès ass géintiwwer deem, wat war, well se jo elo de Bachelor unerkannt kréien. Mee mir verstinn awer absolut als adr hir Enttäuschung, datt se d'Anciennetéit net unerkannt kréien. Dat ass eppes, wat ee ka mënschlech novollzéien. A mir hu mat deene Leit geschwat, wéi mir alleguer hei heibanne mat hinne geschwat hunn, a mir hu gemierkt, datt et eng Verletzung ass vun der Éier, eng Verletzung vun den Erwaardungen, well se hu jo och géintiwwer eis a ganz sécher och géintiwwer Iech gesot, datt se scho frou gewiescht wäeren, wa wéinstens e Gest komm wär vun der Regierung. Mee och dee Gest ass se refuséiert ginn. An d'Resultat ass eng berechtegt Roserei an eng Frustratioun, déi se elo dobaussen eis awer matdeelen. Mir hätte gär, an ech kommen drop an enger Motioun, déi ech hei am Numm vun der adr däerf déposéieren, dat d'Regierung emol higeet an eppes mécht, wat se bis elo net gemaach huet, mä emol déi Revendicatiounen chiffréiert, well mir hu keng Zuelen, wat dat géing kaschten. Kee Mënsch kann eis soen, Dir hutt et vläicht gerechent bei Iech am Ministère, mä déi Zuele sinn net bekannt, wat et géing kaschten, wierklech. déi Doleancen opzehiewen. Mir wëssen, wat d'Punktwäerterhéijung eis kascht, op jidde Fall wéinstens wat den direkte Staatsbudget ugeet, an da muss een nach kucken, mee mir wëssen net, wat déi aner Doleancen, wat de Redressement vun deene géinge kaschten. Bei der Police ass d'Situatioun och dramatesch. Do ass jo elo och eng Conciliatioun, mengen ech, ugefaange ginn. An d'Police, déi mer all brauchen, brauchen och d'Educateuren an esou weider, mee et ass jo guer keen Zweifel, mee d'Police ass ass e Beruff, deen extrem schwéier ass, well déi Leit jo och hir Liewen op d'Spill setzen an hir perséinlech Sécherheet. A si hunn am Zukunftspak verschidden Avantagë verluer. Dir kennt se. Mir hunn och de Problem mat den Déngschtwunnengen elo, wou kee Konzept do ass. Bei der Douane ass en ähnleche Problem. Mir hunn, mir hunn de Problem vum Casernement bei den zweete Joer an der Polizeischoul. D'Police huet schonn den Androck, an ech mengen och zu Recht, dat se vun dëser Regierung net gutt behandelt gëtt. An da komme mer hin an dann hu mer eng objektiv Verschlechterung bei de Commissaires en chef, wat den Accès un d'Postes à responsabilité particulière ugeet. Et wär duergaangen, am Vergläich zu dem jetzegen Zoustand keng Verschlechterung erbäizeféieren, da wär d'Police zefridden. Mee Dir hutt eng Verschlechterung vun hirer Carrière ageféiert, an dat ass op jidde Fall fir eis net nozevollzéien. D'Police huet och Recht, wa se seet, dat muss op de Rekrutement an op d'Astufung vun de Carrièrë bei hinne gekuckt ginn. Et ass wouer, dat d'Police ëmmer méi op dem Niveau vu 5 Jor rekrutéiert. Et ass och néideg, dat ze maachen, well déi Protokoller, déi se schreiwen, déi Dokumenter, déi se produzéiert, déi sinn, déi musse viru Geriicht duerhalen. Si brauchen e Schoulniveau, deen héich genuch ass, fir esou ze redigéieren, datt déi Protokoller geriichtlech auswäertbar sinn. D'Police muss mat der Zäit goen an hiren Niveau, och hire Schoulniveau muss der Zäit ugepasst ginn. A wa si haut seet, datt se net an der richteger Carrière agestuuft ass, dann ass dat fir eis op jidde Fall eng Opfuerderung, fir elo nach eng Kéier de ganze Rekrutement bei der Police ze kucken. An dat heescht och, datt mer deene justifiéierte Revendicatiounen, déi d'Gewerkschafte vun der Police hunn, och Rechnung droen. Genausou mat de Chargés de cours an de Chargés d'enseignement. Mir hunn, mir behandelen déi Leit an der Politik net gutt. An d'DP an déi Gréng hunn dat viru Jore genausou wéi mir och schonn an de Chamberdebatten hei gesot. Mir hunn hei nogelies, wat den Här Berger gesot huet, deen am Numm vun der DP geschwat hat sengerzäit, wou mer d'Gesetz geholl hunn iwwert d'Chargéen. An e seet och, Si ginn also gebraucht, si maachen déi selwecht Aarbecht virun deene selwechte Schüler, wéi een, deen iwwert de Concours agestallt ginn ass, mee si gi manner gutt bezuelt a si hu méi schlecht Aarbechtskonditiounen. Et gëtt een d'Gefill net lass, seet d'DP, datt se als nëtzlech an als bëlleg Aarbechtskraaft benotzt gi sinn. An et ass och e bësselche schued. An déi Gréng sinn an déi selwecht Richtung gaangen. Ech wëll elo net hei déi ganz Debatten zitéieren, mee Dir kënnt se jo noliesen. A mir gesinn haut, datt eigentlech zwar Deelverbesserunge gemaach sinn, awer dee prinzipiell, dee leschte Schrëtt, déi wierklech Unerkennung vun de Chargéen als en Deel vun eisem Enseignementssystem, natierlech net op deem selwechten Niveau wéi d'Professeren, dat froe se jo och net, mee datt se wéinstens anstänneg mat a mat Respekt behandelt ginn, endlech, dat ass nach ëmmer net de Fall. No dëse puer Explikatioune muss ech Iech also soen, datt mir gär bereet sinn, déi Gesetzer matzestëmmen, déi fir d'Fonction publique wierklech Verbesserunge bréngen. Mee mir kënnen net d'accord si mat engem Statut, dee sou wäit geet, datt en souguer demokratesch Grondrechter a Fro stellt, wéi de 64, 57 bei deenen Ad-nutum-Dispositiounen, déi do ewell drastinn. Mir kënnen net d'accord si mat engem Accord salarial, deen de Staat deier kascht, an zwar am Kontext vun engem Staatsdefizit, deen awer enorm ass. A mir kënnen net d'accord sinn, datt eenzel Gehältergruppen, eenzel Beruffsgruppe beim Staat duerch dës Gesetz, an ech zitéieren do nach eng Kéier d'Demokratesch Partei, éischt zu Härtefäll gemaach ginn. Dofir wäerte mir dräi vun deene Gesetzer net matstëmmen.